gimana ya? Ntar lo. Cara printing kabel ada 4 dipisah. Warnanya pertama orange, yang keras, putih orange. Kedua orange. Ketiga putih hijau. Keempat ini biru dipisah. Kelima putih biru. Keenam hijau. Ketujuh putih coklat. Ke-8 coklat. Ini ada 8 kabel. Masukin ke RJ45 cat 6 atau cat 5 bisa. Potong, ratain, masukin ke RJ45 sampai dia masuk ke got-gotnya masing-masing, sampai masuk ke lubang got masing-masing sampai tembus. Takut dia nggak nyampe, periksa lagi, cabut lagi, ratain lagi sampai masuk, supaya kulit coklatnya masuk ke RJ45 bisa ngunci, sekalian ngunci kan, yakinin sampai benar-benar masuk, tembus kuningannya berarti mentok udah. Cek lagi warnanya putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Oke, nggak akan salah, baru di printing. Selesai, dilabelin supaya tidak keliru. Selesai, dilabelin, ini nomor sesuai dengan di hub. Ini nomor 12 sesuai di hub. Ya, 12 sesuai dengan di hub. Udah.